viˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ shehˆ a law. Hk'e te pa taw leh ngaˬ suh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ a ve k'o, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ loꞈ e peuˬ laˇ. Hk'e te oˇ kaꞈ haw suh hk'e yawˇ k'oˆ ve, miˉ shawˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ ve, Yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ cuˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ a ve k'o, hk'e pa taw leh, yonˍ ve pa taw g'a loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ. Hk'e k'aꞈ suh teˇ hkui maˇ g'a loꞈ e sheˍ k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yeꞈ caˇ ve yaˇ hpeꞈ yaˇ maˇ dawˬ ve shu hk'a peu-eˬ yawˇ vuˬ baˬ laˇ k'o, oˇ teˇ taˍ leh vuˬ baˬ laˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ meuˬ ve. Hk'e te pa taw nawˬ g'a k'oꞈ e shawˍ k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ k'oˆ hk'e te lawˬ hkawˇ ve hk'e te yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, cuˬ kaꞈ suh hk'e mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ htiˇ ve maˇ cawˬ, mvuhˇ ha pa maˇ cawˬ, awˬ hpawˇ miˇ hui maˇ cawˬ, yaˇ hu duˬ hui maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te pa ngaˬ hk'a dehꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ maˇ loꞈ e k'oˆ laˇ hk'e te g'a k'oꞈ e shawˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te k'oꞈ e teˇ htaˇ la ngaˬ hui maˬ g'a k'oꞈ e shawˍ ce k'oˆ laˇ. Hk'e te yawˇ teˇ hkawˇ cawˬ sheˍ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve suh hk'aw loꞈ e ve suh hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ k'o maˇ g'a loꞈ e k'o, Yeˍsuˆ suh yaꞈ k'aw yoˬ k'oˆ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yehˬ miˉ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ, yehˬ miˉ Yeˍsuˆ suh hk'e yehˬ miˉ kaꞈ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o shaw hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ maˇ cuˇ k'o oˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e lo daꞈ kehˬ mvuhˇ miˬ. Hk'e pa taw ngaˬ oˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ a ve. Hk'e te leh ngaˬ suh g'a k'oꞈ e ve, ngaˬ hui maˬ k'oꞈ e leh k'oꞈ e leh ngaˬ suh k'ai paˍ suh k'oꞈ e leh, nawˬ ngaˬ hui maˬ hpaˆ daꞈ ve mehˍ na nawˬ k'o, ngaˬ awˬ hk'e beuꞈ hk'e k'ai ve dawˇ ngaˬ tawˇ cuˇ baˬ ve law. Awˇ nyi gaˬ ve law oˇ zaꞈ ve, shaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ htawˇ ngaˬ oˇ kaꞈ zaꞈ ve. Hk'e pa taw, awˇ nyi gaˬ ve yaˇ ma teˇ hk'e taw taw zuhꞈ e k'oˆ laˇ ngaˬ e suh. Ngaˬ e-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ G'uiˬsha k'oˆ mehˍ teˇ g'aˇ cawˬ shawˍ law k'oˆ piˇ k'o, a lo po htoˇ ngaˬ e hkeh ca laˇ ve cuˇ piˇ hkawˇ htawˇ cuˇ piˇ hpeꞈ hpaw laˇ ve le. Aˬ hk'e G'uiˬsha cawˬ, nawˬ ngaˬ hui ngaˬ paw ve shehˉ kaꞈ ngaˬ cuˇ dawꞈ g'a ve law k'oˆ leh caˍ daꞈ. Eˬ yoˬ, ngaˬ e yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha nawˬ yoˬ, ngaˬ haꞈ hu ngaˬ htaꞈ paw laˇ ve, ngaˬ nawˬ ve, nawˬ pa taw uiˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ a-oˬ mehˍ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ peˆ gu a ve htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te pa taw leh, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ngaˬ e kaꞈ maˇ dawˆ laˇ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ e kaꞈ teˇ pawˆ leh, ngaˬ hui kaꞈ bon te jaˇ law le, bon te k'o ngaˬ hui awˬ vaꞈ ve daꞈ dawˆ leh bon te ve k'o, hk'e k'o, vaꞈ teˇ hkeh piˇ a leh teˇ hk'aˇ hk'aˇ kuˬ leh, laꞈ caˆ hpeh tuˬ laˇ kaꞈ ceh ceh cawˬ ve. Taˇ te-oˬ, ngaˬ e ngaˬ suh ngaˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ a-oˬ k'oˆ piˇ k'o, hk'e pa taw, oˇ teˇ hkui tiˉ k'o maˇ g'a hk'e kaꞈ ngaˬ e shu nyiˉ te laˇ ve ngaˬ e le. Hk'e te leh, oˇ ve hk'e te g'a ponˬ ve, hk'e te ponˬ leh, oˇ ve hk'e te leh, oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te leh, g'a ponˬ ve oˇ teˇ hkui tiˉ k'o hk'e kaꞈ maˇ g'a, shu a nyiˉ te laˇ leh, ngaˬ shu k'o hk'awꞈ nawˉ nuˆ baˬ peu-eˬ ve hk'a peu-eˬ. Hk'e pa taw leh, hk'e te leh hk'e te shiˉ a ve hk'e te, ngaˬ e suh, oˇ ve ngaˬ mvuhˇ ma suh shu a k'awꞈ taˍ laˇ ve k'o, oˇ ve vuˇ law k'oˆ leh le, maˇ heˆ k'o, vuˇ ve maˇ heˆ, yaꞈ nyi mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ suh ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e pa taw leh, hk'e te pa taw suh teˇ hkui k'o ngaˬ htaꞈ shaw g'uˇ hk'a k'oˆ a ve, ngaˬ Laˇ huˍ, ngaˬ hk'aw 20 yehˬ cawˬ, hk'e k'o aˬ hkaˍ yaˇ 25 yehˬ cawˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve ngaˬ htaꞈ shaw g'uˇ hk'a k'oˆ a ve. Hk'e pa taw leh suh teˇ hkui ngaˬ htaꞈ ha lehˬ jaˇ. A ma te k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve suh aˬ miˍ cuˇ ve g'a ponˬ ve law k'o, hk'e pa taw leh, maˇ yonˍ ve shaw k'o cuˇ kaꞈ aˬ miˍ hk'aw g'a loꞈ ve law. Yonˍ ve shaw k'o daꞈ kehˬ ve mvuhˇ miˬ k'oˆ ve teˇ peˆ gu a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A lo oˇ kaꞈ k'oˆ ve suh teˇ hkui kaꞈ k'oꞈ e gaˇ jaˇ k'oꞈ e g'a tuˬ ve hk'e k'o, hk'e k'o, saꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve shaw teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve nawˬ hui shehˆ hpu awˬ pon suh hk'e te taw gu a ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o maˇ yonˍ ve shaw dawˇ haˍ jaˇ ve aˬ miˍ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve htaꞈ hk'e te gu a ve law k'o, ngaˬ hk'e te na nyi ve aˬ ma te aˬ miˍ suh hk'e te gu a ve le. Ngaˬ hui shaw yaˇ aˬ ma te loꞈ e tuˬ ve hk'e te na nyi ve, chi kaꞈ shaw loꞈ e tuˬ maˇ heˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha law le. Ngaˬ hui G'uiˬsha neˇ haiˬ Saˍtanˍ suh ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha law. Saꞈ loꞈ e pui tuˬ te a ve k'o, hk'e k'o yawˇ hk'a te yawˇ geh g'a loꞈ e ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te pa taw ngaˬ oˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ a ve pa taw leh kaꞈ hawˬ ponˬ ve. Hk'e k'o chehˇ maˬ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve chehˇ maˬ cawˬ. Teˇ maˬ k'o ngaˬ yaꞈ a ve, ngaˬ yaꞈ jaˇ ve ngaˬ shaꞈ suhˉ jaˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve. Teˇ ceuˬ k'o neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ ponˬ laˇ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o yawˇ geh shehˇ tuˬ a hkawnˍ piˇ laˇ ve. Ha lehˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ, saꞈ pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ suh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Teˇ kaˬ le le k'oˆ piˇ a, yaꞈ nyi ngaˬ hui te shehˇ ve, ngaˬ hui k'oˍ te shehˇ ve suh awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ suh mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ suh hk'e zuhꞈ maˇ ve maˇ heˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ le, ha k'aˉ ve pa taw hpeuꞈ maˍ laˇ ve ce. Ngaˬ uiˍ ve shu ve shehˆ suh ngaˇ hk'awꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw. Ngaˬ yonˍ leh ngaˬ suh g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve k'o, ngaˬ mawˬ ve hk'e teˇ kaˬ le le k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ceuˬ kaꞈ lo kaꞈ gaˬ la ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ naˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve htaꞈ ha lehˬ jaˇ. Teˇ nyi geh k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ teˇ geh g'a shehˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hk'e Laˇ huˍ miˬ shehˇ ve, Laˇ huˍ miˬ awˬ cawˇ cehˬ hk'aˇ shehˇ ve, maˇ heˆ.